Jemaat yang dikasihi Tuhan, kita akan memulai ibadah kita yang adalah ibadah minggu dan sekaligus ibadah peneguhan sidi angkatan 2019-2020. Karena itu mari kita mempersiapkan hati kita, mempersiapkan jiwa kita dan tubuh kita. Kita bernyanyi dari buku ND nomor 123 ayat 1 dan ayat yang ketiga. Hite guarni debata ama, dohok guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohok guarni tondi parbadia natu mo palangi dohok tanoon, amen. Songonon dohatan ni Tuhan Yesus, martua makana mauas malemida hati goran, ay pabosuro do nasida, martua makana yastodi ay idaw nasida do debata, haleluya. Haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ali Tuhan debata amanami nadi banua gijang, hupangi dohami tuho, say lehon matuhami to dihasito ngado dame, asataka suboto hami na salomo ni roham, jala urupi mahami mangulahoni sian nasa gogonami, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Udul mahamu. Hatan itu hata manang firman Tuhan bagi kita pada ibadah minggu kita sekaligus peneguhan sidi hari ini diambil dari Evangelium Yohanes pasal 13 ayat 31 sampai dengan 35. Demikianlah tertulis, sesudah Yudas pergi, berkatalah Yesus, sekarang anak manusia dipermuliakan dan Allah dipermuliakan di dalam dia. Jikalau Allah dipermuliakan di dalam dia, Allah akan mempermuliakan dia juga dalam dirinya dan akan mempermuliakan dia dengan segera. Hai anak-anakku, hanya seketika saja lagi aku ada bersama kamu. Kamu akan mencari aku, dan seperti yang telah kukatakan kepada orang-orang Yahudi, ke tempat aku pergi tidak mungkin kamu datang. Demikian pula aku mengatakannya sekarang juga kepada kamu. Aku memberikan perintah baru kepada kamu, yaitu supaya kamu saling mengasihi. Sama seperti aku telah mengasihi kamu, demikian pula kamu harus saling mengasihi. Dengan demikian, semua orang akan tahu bahwa kamu adalah murid-muridku, yaitu jikalau kamu saling mengasihi. Demikianlah firman Tuhan. Jemaat yang dikasihi oleh Tuhan, tentu kita sangat menyukai dan familiar dengan doa Fransiskus dari Assisi. Kira-kira demikian isinya. Tuhan, jadikanlah aku pembawa damai. Bila terjadi kebencian, jadikan aku pembawa cinta kasih. Bila terjadi penghinaan, jadikan aku pembawa kerukunan. Bila terjadi kebimbangan, jadikan aku pembawa kepastian.
Tuhan, jadikan aku lebih ingin menghibur daripada dihibur, memahami daripada dipahami, mencintai daripada dicintai, memberi daripada menerima, mengampuni daripada diampuni. Dari doa itu, tentulah yang pertama juga melalui renungan ini, kita diajak sama seperti Fransiskus Assisi, betapa pentingnya kita meminta untuk dipakai oleh Tuhan menjadi alatnya. Menjadi alat Tuhan itu berarti menjadi pelaku firman-Nya, menjadi orang yang mau bertindak, menjadi orang yang mau berjuang, bahkan yang mau bergumul. Karena itu yang kedua, maka dengan demikianlah diberikan kepada kita bagaimana supaya kita bisa demikian. Maka hiduplah saling mengasihi. Kasih yang dimaksud bukanlah kasih dalam pemahaman universal, sebab dunia ini mengajarkan untuk saling mengasihi. Tetapi kasih yang dimaksud lebih daripada itu, kasih yang didasarkan kepada iman kepada Kristus. Mengapa katanya kita mengasihi? Setidaknya ada 3 hal dalam renungan kita yang kita baca tadi. Yang pertama, ingatlah, Tere, Olga, dan kamu Yvonne, Tiffany, kamu adalah anak-anak Allah. Bapa kita memiliki sifat sama seperti dikatakan tadi, hai anak-anakku, kita adalah anak-anak. Dalam bahasa aslinya dipakai kata teknia yang berarti anak kecil. Anak kecil yang lugu, yang polos, yang tulus, yang begitu bergantung kepada orang tuanya, percaya penuh dan meniru orang tuanya. Maka kalau Bapa kita dikatakan Allah kita adalah Allah pengasih dengan sifat kasih, maka anak-anaknya haruslah mengasihi. Karena itu pula, maka sesungguhnya kasih itu adalah bernilai kekal. Dengan kita mengasihi Allah, maka kita mengasihi sesama. Dengan kita mengasihi sesama, maka kita sudah melihat Allah. Ada 3 yang besar, iman, pengharapan, dan kasih. Dan yang paling besar adalah kasih. Karena itu maka kita lihat Allah tidak hanya berkata, tetapi Dia melakukan dengan tindakan. Yohanes 3:16. Hafal ya Dik ya? Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini sehingga Ia mengaruniakan. Mengaruniakan berarti memberi dengan gratis, dengan cuma-cuma, tanpa hitung-hitungan, tidak menuntut imbalan, tidak menuntut pamrih, bukan supaya Tuhan mengasihi kita, tapi karena Tuhan sudah mengasihimu Olga, Tuhan sudah mengasihimu Tere, Tuhan sudah mengasihimu Tiffany, Tuhan sudah mengasihi kita, maka kita harus mengasihi. Yang kedua, dari firman ini dikatakan mengapa kita mengasihi? Karena itulah pengajaran dan perintah Yesus. Kita adalah bukan hanya anak tetapi murid. Saya menerima beberapa bulan terakhir ini ucapan dari sang guru, dari jemaat kita di sini. Saya senang sekali. Seorang murid meniru gurunya, mengikuti jejak gurunya. Dan guru kita yang agung itu tidak hanya berkata, kasihilah, tetapi dia justru mengatakan, mengasihilah seperti aku telah mengasihimu. Karena itu dalam pengajarannya dia juga menunjukkan keteladanan. Maka dengan demikianlah kita juga diminta sebagai murid-murid. Hampir setahun kalian belajar, tidak penuh karena pandemi ini. Tetapi kalian diajar mulai dari rahim ibumu, kami yakin dan percaya. Diajar di sekolah minggu, diajar di sekolah, diajar di rumah, remaja, dan sampai dengan peneguhan sidi ini. Maka marilah mengikuti jejak-jejak Kristus. Kristus sendiri yang dalam nats kita mengatakan dia dipermuliakan bukan dalam kebesaran tetapi justru mengambil kehinaan. Dia menyuci kaki murid-murid, dia merendahkan hati. Dia menerima, mengingatkan Yudas yang mengkhianati dia. Dia mengingatkan, dia mendoakan Petrus dan kemudian memulihkan Petrus. Demikianlah juga kita, saat ada pengkhianatan, jadilah orang yang setia karena Tuhan. Saat ada orang yang berniat buruk kepadamu, maka jadilah orang yang berdoa untuk orang lain. Dan yang terakhir, mengapa kita mengasihi? Jelas sekali dikatakan,
Itulah bukti dan kesaksian bahwa kita adalah murid-murid Yesus. Inilah buktinya, supaya semua dunia, katanya ayat 35, mengenal bahwa kamu adalah murid-muridku. Karena itu kamu menjadi saksi-saksi Kristus di tempatmu belajar, di rumahmu, mulai dari rumahmu, mulai dari dirimu sendiri, menghargai dirimu, mengasihi orang tuamu, mengasihi adikmu, mulai dari dirimu kepada orang lain. Di medsos tunjukkan kamu saksi Kristus, tunjukkan kamu sudah menjadi orang yang sungguh-sungguh menerima kasih Kristus. Siapa yang mengalami kasih Kristus, maka dari dirinya akan meluap kasih Kristus. Siapa yang terus-menerus menikmati kasih Kristus, semakin banyak dia menikmati kasih Kristus, maka semakin banyak pula dia mengeluarkan kasih itu dari dirinya. Karena itu, pulanglah nanti terimalah peneguhan CD ini dan jadilah sama seperti permintaan, bahkan perintah di sini. Jadilah Olga, jadilah Tere, jadilah Tiffany, jadilah kita semua menjadi saksi yang menyatakan kasih Kristus di tengah-tengah dunia yang penuh dengan pergulatan ini. Amin. Kita berdoa. Tuhan, itulah permohonan kami. Juga justru di saat kami mau memberangkatkan adik-adik kami ini, memasuki apa yang disebut kedewasaan. Biarlah juga mereka dewasa di dalam iman, di dalam pengharapan, dan juga di dalam kasih. Sebab dengan demikianlah kami mengalami, melihat, dan dapat menyatakan bahwa Kristus kami adalah Kristus yang sungguh-sungguh hidup dalam kehidupan kami. Dan kami mau menghidupi teladan, mau menghidupi pengorbanan, mau menghidupi keselamatan yang telah Dia perjuangkan. Terima kasih Tuhan, semuanya kami mohon di dalam nama Yesus Kristus, Allah dan Juru Selamat kami. Amin. Marilah kita bernyanyi dan menyerahkan persembahan kita. Sekarang kita akan memasuki acara peneguhan CD maka tidakon haporsiaon. Maka mari kita bernyanyi mari demahita sian buku ede 140 sia ayat sada laos jongjong mahamu. Hotok dono Hamu ale natoras nidak danakon. Di idahamu
do yanakon muna haholongan ni rohamuna jongjong dison. Tama jumulo madok moliate hamu sadarion tu debata ala ni sude asin ni rohana na sailaon. Ay di pangulu do nasida rasi rasa nuain. Jala sanga di boto nasida hata ni debata do dalan Tuhan uluani. Alay tamado ingoton muna sadarion aka pabahenan muna tua kanakon munaon. Aidang dilehot debata kada danako Tuhamu asa adong donga-donga muna mangula ulau sabing. Alay asa ditogu jala diajari hamu do nasida mangihuton hata ni debata ido ubahen na dilehon. Ditangya ko kamu do ganup ari anakon munaon nasay laon asa unang mago nasida. Mulu dilalahamu nuaing hurang di pabahenan muna taringo tua kay nakon munaon. Tama uduk kamu tu debata manopoti salamuna martangiang mahita. Ali amanami amaninasa natarguar ama di Banua Gijang doho di tanoon. Say tangyong matangyang namion. Jakon makadak danakon gabi anakonmu. Asima roham. Lehon mato di parbadia itu rohana sida. Asa gabe sisianmu nasida rodi saliling nililing na. Mulutung na hurang pabahenan namin na say lao tu nasida. Say samay. Say unang matargasip nasida. Jala unang luas mago manang isesian nasida binahin ni pangalaho nami. Asima roham. Saha tu tangamu manasida marhite-hite anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hudul mahamu akan atoras. Hamu akada danak na hinaholongan ni debata. Na jongjong do hamu nuaing di jolo ni debata na mamereng torus tu bagasar rohamuna. Doho di jolo ni huriaon. Nunga di boto hamu lomo ni roha do sogo ni roha ni debata. Dang tarbahek kamu bemar sidalia sogo di ari paruhumani. Mulo ingot rohamu na diaka ari ni ngulumuna nong salpui. Tama madok maliate hamu tu debata ala ni sude asin ni rohana. Jala molo di ngot hamu aka pabahenan muna na soture. Imane yang dok langgus ni rohamuna tu na toras muna. Rodi saluhut dosa muna. Tama marsak hamu sadarion marningoti. Buah kamu maluhut na itu Tuhan Yesus. Asa disesai ala ni mudarna na usehu mokok pardosa na manopoti dosana. Alai paubahamu marohamuna. Uhut pukahamu maparange na ibaru olak ni sadarion. Asa dalanan muna dalan nagogoti na marhapatian Tuhan ngoluan si saleleng-leleng na. Atong alusihamu manahusukutono Tuhamu. Di jolo ni debata doho di jolo ni akadongan na pungu di son. Di parhatutu roham dohata ni debata na ginuruhonmu na sailaon. Holani do dalan Tuhan ngoluan. Olo doho sian nasa roham tumudalhon salut dosa. Jala olo doho tujulanon mangihuton hata ni debata rodi hasusuda ni bohalmu. Naolo doho makanguluhon hapor siaw na sitongi. Nahinatidakon ni huria protestan. Song natar surat di padan na robi. Doho di padan na ibaru. Atong marpadan dohamu nuaing do debata na badiay di jolo ni huriaon. Tung unang osehamu. Say burjumahamu marningo saluhut nai. Asalam hot hapor siaon muna martang yang mahita. Ali amanami jala debata nami. Suruh mato di parbadia tu bagasar rohanami behe. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Huliau kami marohanami bahen ingananmu olak nion rodi saleleng nileleng na. Suraton jala sahapi matu si sude nang hulay hami. Say paujung maulaw na pinuk kami di bagasan rohanami. Ramoti mahami sa sudena. Unang tuhamaguan sogot manang ise siak kamyon. Togu jala iring-iring mahami ganup ari. Asasahat hami tuhangoluan na sora suda. Marhite-hite anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Atong hati dako kamu majolo. Ha porseaon muna. Au porsea di debata Jehovah.
Auto siamo debata jaoba. Manguhumi halak na mangulu dohok namate. Au persea. Dehatai namandok. Sugot dari halak nau mate dohok dihangolua. Amin. Hudul mahamu, Olga ke depan. Firman Tuhan bagi Olga Novena Patricia Silitonga. Tetapi ia berkata kepada mereka, "Aku ini, jangan takut." Yohanes 6 ayat 20. Hayatilah firman Tuhan yang telah engkau pelajari, sebab itulah kehidupanmu. Hendaklah engkau setia sampai mati. Aku akan memberikan kepadamu mahkota kehidupan. Jaloma pasu-pasus yang di bata mata, dot sian anak na Tuhan Yesus Kristus, dot sian ton di parbadiai, saya didongani maho maralon na sanajat, jala di pargogoi maho patu pahon na sanadinggan. Amin. Firman Tuhan bagi Teresia Regina Naulibasa Sihotang. Tetapi Petrus dan rasul-rasul itu menjawab, katanya, kita harus lebih taat kepada Allah daripada kepada manusia. Kisah Para Rasul 5 ayat 29. Hayatilah firman Tuhan yang telah engkau pelajari, sebab itulah kehidupanmu. Hendaklah engkau setia sampai mati, maka aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Jaloma pasu-pasus yang di bata mata, dot sian anak na Tuhan Yesus Kristus, dot sian ton di parbadiai, saya didongani maho maralohon na sanajat, jala di pargogoi maho patu pahon na sanadinggan. Amin. Firman Tuhan bagi Tiffany Peverila Hutagalung. Sebab itu ambillah seluruh perlengkapan senjata Allah, supaya kamu dapat mengadakan perlawanan pada hari yang jahat itu, dan tetap berdiri sesudah kamu menyelesaikan segala sesuatu. Efesus 6 ayat 13. Hayatilah firman Tuhan yang telah kau pelajari, sebab itulah kehidupanmu. Hendaklah engkau setia sampai mati, maka aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Jaloma pasu-pasus yang di bata amata, dot sian anak na Tuhan Yesus Kristus, dot sian ton di parbadiai, saya didongani maho maralohon na sanajat, jala di pargogoi maho patu pahon na sanadinggan. Amin.
Kami minta kembali untuk berdiri. Hanya anak-anak. Hang wakana pinarhamo ni debata nungagabe dongan sahuria jala dongan sapanganak kamu mangaton perpadanan nabadiai. Na arga situ tudo hamu ditobus. Unang oleh hamu bedosa do si bolis. Ramo tani debata do hamu maralohon pangagui. Asal matoktong rohamu na tu ibana. Jala togi honon na dohamu masuk tu harajaon banua gijangi atong martangiang mahita. Ali amanami na di banua gijang asimaroham dinasida akan pinasahat nuaing tuho. Say ramoti manasida marhite-hite tol di parbadia. Say pahot ma nasida di bagasan padan naong dioluan nasida. Say parbadia manasida di bagasan hatam. Asa tadi daha porsian nasida tujuluanon. Marhite-hite parange na denggani. Amin. Silakan duduk. Dalam tahun ini juga sebagai pelajar Sidi yang sudah belajar lebih kurang setahun, maka meskipun seluruh anak-anak pelajar Sidi angkatan 2019 dan 2020 adalah anak-anak baik dan terbaik, tetapi izinkanlah gereja mengambil 6 terbaik dan 2 diantaranya berada di kelompok ini. Semua kita terbaik, tapi kita memilih 6 dari antara yang terbaik itu. Kami meminta kepada Yvonne, Tiffany, dan Teresia untuk ke depan menerima tanda kasih daripada gereja kita. Amang pendeta akan menyerahkannya, menghadap ke sini dulu. Di sini saja, Dik. Ya, geser ke sini, Dik. Tere, menghadap ke sini dulu, ya. Meskipun susah nanti membacanya, harus tetap dibaca. Ini dalam bahasa Batak, Toba. Yvonne, selamat. Menghadap ke depan. Ya, foto dengan saya sebentar. Naikkan Alkitabnya, Bibelnya. Yuk. Ya, kita sambut mereka dengan tepuk tangan. Iya. Nah, silakan duduk. Terima kasih. Mari kita bernyanyi dari buku ND nomor 149 ayat yang kedua. Laksanakan perjamuan kudus yang pertama sekali bersama dengan orang tua. Maka mari kita mempersiapkan hati kita bernyanyi dari buku ND nomor 153. Roham tok
kami ni debata na sumurung sian saluk roha, ima mangaramu ti ate-ate muna, doho roha muna, marhite-hite Kristus Yesus, martangi yang mahita. Ali Tuhan debata para si roha na sumurung, amanami na di banua gijang, asiroham topok mahami na pungudison, adorang hupanga kami anon parpadanan na badiai, lehon mato di parbadia tuganup hami, asa ditubuhon hapor siyaw na mangulu di hami, asa posituturohan nami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop hami, pargugoy mahami maswadahod diri nami, asa tadi to kami Tuhan Yesus Tuhan nami, jala asa ditubuhon hapor siyaw na mangului, say taiti rohan nami, asa lamalungo kami tu banua gijang, asa say masiol hami, paimay mahon haroro ni Tuhan Yesus. Amen. Hita kena pinaramaol ni debata, ita sakap nuayang mangaton parpadanan na badiai. Di bahen ita tibang majumolo manang natao hita marulaon na badia, asa unang hona uhum manang ise siyak kitaon. Ay holan na uduk roha jalan na manol sori rohana, ala ni pabahenan na nasoture, jalan na manopoti dosana, jalan na porsia di hasesaan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus, ido na tao mangaton parpadanan na badiai. Alay ka na do marulaon na badia, unang bedioloy si bolis, unang be didak dati mardosa, tung padaw hamu marohamu na siyani, tunggo tapo kamu mahosom doho late ni roha. Alay paingot-ingot tamu ma Tuhan Yesus Kristus naung mate. Jalan naung mulak mangoluh mokop hamu. Asa tau hamu mangaton parpadanan na badiai. Di baheni tata kasih majulo rohat tabe. Jala alusi hamu ma. Sukun sukunon. Jong jong ma hamu. Di parhatutu roham do halak pardosa hosian hatu tubum do ala ni pangalosim di patik ni debata molo di parhatutu roham do ma olo namarsak do roham ala dosami jala di pangido roham neng malua hon waeng sian dosam molo songoni roham do ma olo di parhatutu roham do nang roh Tuhan Yesus Kristus tu tanoon panguluhon pardosa. Iba na nang mate do ulak manguluh humokop ho, mamorsan jalamanesa dosam. Mula songoni di parhatutu roham do ma olo. Olo doho manggotapon sian roham late ni roha do hosom ni roha. Akup ni olo doho mardingga do halak na mangarsai ho. Jalan na olo doho manesa dosa ni donganmu. Songon na pinangido ni roham sesaon ni debata sude dosam molo songoni roham do ma olo atong tapaw dukbe marohata jala tatopoti masude dosata ihto kamu mahata ni tangyangon di bagasan rohamuna ali Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami halak pardosa godang dohami ajo-jo tulaw si hami patikmu tamado ho na uhumu hami nuaing do sogot molo balosonomu tu hami hobar tu pabahenan nami alay ala ni godang ni asi do holong ni roham do ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilehonmu humokop hami ala ni ubahen na hum hami mangido tuho asi maroham di hami say jalo mahami say sesa masude dosa nami jala leho to di parbadia tu hami asa margogo hami mangalo nasa dosa do mangulahon na hobar tulomo ni roham saliling di tanoon do pehami. Amen. Atong hamu akan namanopoti dosa muna. Jalan na mauas di asi ni roha ni debata. Sahat matu hamu na hina porsyaon muna. Mga saun hata ni Tuhan Yesus do hudok tu hamu. Posma rohamuna. Nunga sesa dosa muna marhite-hite guar ni debata ama doho anak doho todi parbadia. Amen. Ali amanami na di banua gijang say pinarbadia maguarmu say ro maharajaonmu say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan amar dosa tu hami
unang kami tugihon tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago, ay hudo na puna harajaon, dot hagugoon, rodi hasangapon, saliling nililing na. Amen. Hudul mahamu. Atong tangyon hamu ma, tona ni Tuhan Yesus, lahu padirihon, parpadanan na badiay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu bornginay ujutar jehe ibana. Didok mamauliate, dungi diponggoli mai di parleon matua kasisian nahu ma didok. Jalo hamu ma jalapangan ma. Dagi kudoi nani lehon tuha mate an humokop hamu. Baik kamu masongoni bahen parningotan muna di au. Jala dungsun nasi damangan. Dibuat ma panginumani. Didok ma mauliate, dungi didok ma tunasida, jalo hamuma, sudah hamu manginum siani, ia panginumanon pada na ibaru maon marhite-hite mudarhu, nani useong numokop hamu, bahen hasesaani dosa, sahay baik kau masongoni, bahen parningotan muna diau. Saudara-saudaraku, lihatlah dan nikmatilah kasih karunia Tuhan yang disediakan bagi kita. Kami undang untuk berdiri. Didok Tuhan Yesus Kristus, jaloma, jalapangan ma. Dagi kudoi nani lehon tuha matean humakop hamu ima nama ngaramoti jalan apa hoton rohamu marhapor seaon tu ibana asa dihamu hanguluan nasa liling nililing na. Amin. Rotinya dimakan. Bantu bin. Dimakan. Rotinya aja dulu. Udah. Didok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamu ma, jala inum ma. Sude hamu manginum siani. Mudar hudoi. Nani usehon bahen hasesani dosa muna. Di mana mangaramuti jalan apa hotun rohamu marha porsion di ibana asa dihamu hanguluan nasora sudai. Amin. Lanjut selesai. Jemaat, kami undang untuk berdiri. Kita bersyukur bahwa Tuhan sudah memberi kepada kita kesempatan yang indah dan berharga ini dan sudah menerima pengorbanan bukti kasih Tuhan, maka bersukacitalah. Kita bernyanyi dari buku ND 698 ayat 1. Ihutonuku Jesus, Ihutonuku Jesus, saleleng-leleng noi,
Puji ma Tuhan de bata alito diku. Jalan nasa rohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan de bata alito diku. Jala unang tung halu pahod dengkan di basana sudena. Ibana do manesa do sam sudena. Jala ibana pamalum aka sahitmu sudena. Ibana palwahon hosam sian hamagoan jala dilehon tuho dengkan bahasa do asli roha. Para si roha jala padengkan bahasa do Tuhan de bata. Lebat tarimas jala para si roha godang. Dang dibahit tuhi tanah hobar tu dosata. Jala dang dibaloson tuhi tanah hobar tu hajahatota. Songon asin ni rohani ama-ama tu akayanakon na do asin ni rohani Tuhan de bata. Dihaka nama kabiari ibana. Nungatakas di patudon de bata holong ni rohana itu hita. Di namate Kristus humokop hita uju pardosa do pehita. Atong dalam malua mahitan waing serimasna dung gabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai. Di baheni say pujion ni pamangaku do rohaku. Doho nasa pabahenaku do Tuhan de bata. Olak nyon rodi saleleng nilelengna. Ali de bata amanami na di banua gijang. Hodo harorwani saluhut si leho-leho na denggado nasa uli basa na mauliutus. Kupasatami masyan na nilihomi tuhami pelean nami tuho. Say jalo may gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasi ang hami pelean non pati bulhon harajaon muli tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite toddim. Asalamu tadahami godang ni si leho-lehomi tuhami. Salam girgir hai madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana lihomi tadiru di pamataku. Osadohut gogoki rodi saluhut hartaku. Pasahat ituhu Ali amanami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaonmu, say saud malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan lamar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Dona puna harajaon dohot hagukaon rodi hasangapan saleleng nileleng na. Mahamu di bagasan dame jalo hamu mapasu-pasu siat tuhata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho di sodakon Tuhan de bata mabuhina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan de bata mabuhina tuho jala di pasaorhon madamena tutodi munabe. Shalom bagi kita, mohon ke depan semua adik-adik kami supaya diatur berfotonya. Setelah foto bersama dengan adik-adik nanti orang tua bersama pendeta, baru setelah itu orang tua bersama anak-anak sendiri. Kami ke sini di tengah. Oh ya. Sebentar.